Hmaisa bik ah caan ṭha caan sunglawi pe leh saltu kan Pathian hmin thangṭhat um seh. Tuiṭum ah leilung san cemnak thu thawn pehpar aw in sermon voi nga requestnak a um ih, cumi Pathian thu kan hlawmnak kan peh vivo ding ih, sponsor tu par khalah kan lungawi ti kha tawite in run sim ta ka duh ih, San cemnak thu hi caan reipi a zir zir ci a si ih, caan tawite sung ih simfeng a har zet ruangah thupuan lam tla cu kan pal man lo ding ih, hmailam ah caan ṭha um sile peh thei leh ding tla beisei sehla, Daniel cabu sung ihsin, kan zirmi sung ihsin kan peh ding ih, ka run siar ding ih, bung 7-nak cang 13 ka siar ding. Zan ih langnak ka hmuhmi ahcun midung a bangmi pakhat ka hmu. Mero par in a ra ih kumkhua ih a nungmi hnenah cun a feh ih a hnenah a thleng. Cule phunkip, hnamkip le ṭongkip ih ṭongtu pawl in amah an rian theinak dingah a hnenah cun thuneihnak, hminṭhatnak, upatnak le siangpahrang huham hmuahhmuah pek a si. A thuneihnak cu kumkhua in a hmun ding ih a uknak a cem dah lo ding. 15-nak, langnak ka hmuhmi cun ka thin i phangter ih ka thinlung i buaiter. Cutawk ih a dingmi pakhat hnenah ka hung feh ih a tican i sim fiang dingah ka hung sut. A sullam cu hitin i sim. Thu kan siarmi kan zate hrangah Bawipa in thluasuahsak hram seh. Daniel ih mang le san cemnak ti si ding ih, Daniel ih vision le leilung san cemnak ti kan thupi si sehla, Pathian hi, Israel Pathian hi, kan biakmi kan Pathian hi, tikcu khal ih uk ve lo, zianghman ih uk lo, ziangkim tlun ih thuneitu a si ih, kum in a ni hrangah kum za, kum thawng, kum hra, kum khat a um ve lo ih, a danglam ve lo ih, leilung tlun siangpahrang uknak hmuahhmuah kan timi cu caan hnuai ih um, caan ih ukmi an si ruangah an sunlawinak cam khat ah ṭhangsang zet khal sehla, ramri a nei, caan a nei ih a cem leh mai. Minung an si ruangah ziangtluk an ropit khal le an ropit caan a cem ih, an ropitnak le hminthannak hmuahhmuah siatbal a si ih, asinain kan Pathian cu uknak hmuahhmuah tlun khal ih thuneitu a si zia kha kan fengthiamnak dingah Nebukhadnezzar hnenah mang in vision a hmuhter lawng si loin, Daniel hnenah fiang zetin Nebukhadnezzar mang a lehsak hnuah Daniel rori khal Pathian in a hmuhter sal ih, cumi cu Daniel ih vision kan run zoh dingmi si sehla, bung 7-nak in kan thok cih ding ih, Daniel ih vision hmuhmi ihsin, Daniel in sahrang pali a hmuhnak kha, Daniel in sahrang pali a hmuhnak le san cemnak kha a sullam ziang so ti kha kan run zoh ding ih, Nebukhadnezzar siangpahrang pa khan milem tumpi a hmuhmi kan sim zomi ah khan, cuih milem tumpi cu ṭhen li ah ṭhen thotho a si ih, cucu a lu kan timi, sui uknak kan timi a lu le a tai le a ṭaang le a kut ngun uknak kan timi kha, cumi hnuah a tai le cawn dar uknak kan timi le a ke thir a simi kha uknak pali, khai milem pali kha, sorry, milem pakhat kha ṭhen li ah a lu, a ban, a ṭaang le a kut, a cawn, a ke pali ṭhen vek cia kha, kha a ra lai dingmi uknak pali a si ih, cuih uknak pali cu minung kut ih tuah lomi lungto in, minung ih ser lomi, minung ih tham lomi lungto in tlang ihsin a run nen parh ṭheh ih a run ti cia in, cuih uknak pawl cu ziangtik hman ih tho sal nawn lo dingin a siat ṭheh hnuah minung kut ih tuah ve lo, minung uknak si lo, Pathian uknak cu leilung ah a run ding ih ziangtik hmanah a siat nawn lo ih, cucu kum 1000 uknak kan run ti dingmi, aw, netalam in kan run sim nih kan sehla, cumi tak cu kut ih sak lomi lung kha ziang uknak so a si ti kha Nebukhadnezzar in a hmuh lawng si loin a mang a lehsaktu Daniel rori khal in a miphun pawl hne, a miphun pawl sal ah an tannak ihsi luat ding ih thla a cam tikah Pathian in Daniel hnenah Israel mi pawl hrangih a retmi zaangfahnak caan cu ziangzat so, a kar in kar ziangzat so, a kum in sile kum ziangzat so ti kha. Cun Israel mi parih zaangfahnak tikcu caan a kim tikih an parih hremnak a tlung leh dingmi thuṭhennak thawn, Zentail pawl zaangfahnak ziang caan so, Zentail thuṭhennak cu ziangtik so, ziangtikah kum 1000 uknak cu a ding ding, cuih uknak cu ziangtikah a siat nawn lo ding ti kha amah Daniel rori a hmuhter sal tikah Nebukhadnezzar siangpahrang pa in milem pakhat ih ṭhen li a hmuh vek ciah khan Daniel khal cun sahrang pali in a hmu thlang ding si cu. Rang siar ding cang bung 7nak. Belteshazzar in Babylon siangpahrang a ṭuan kum khatnak ah keimah Daniel mang ka man ih zan ah hmuhnak ka nei. Ka mang cu ka ngan ih cuih zan ih ka hmuhmi cu hi vekin a si kha. Daniel in mang le vision a hmuh tikah amah Daniel in ziang ruangah ka ngan a ti tile himi ka ngan timi te hi a thupi zet. Aw, thupuan simnak caan ah thupuan lamah sim tla kan sim leh ding ih thupuan ah tla ka sim ṭheu ih Johan in a hmuhmi hmuahhmuah kha vancungmi cun cabu lak awla ngan aw tiah in ti, ka ngan ti kha a ngan. Cuvek ciah in Daniel in a mang le vision a hmuhmi kha cabu ah a ngan a si cu. Ka mang cu ka ngan ih cuih zan ih ka hmuhmi cu hitin a si vekin a si. Ziang ruangah kha kha a ngan tile Daniel in ngan lo sehla a ra lai dingmi caan thu le Pathian thuṭhennak, kum 7 harsatnak, kum 1000 uknak, mithianghlim lawr, leilung sancemnak, Judah Zentail thuṭhennak kan timi hmuahhmuah kha Daniel in ngan lo sehla a ngantu Daniel lawng in a thei ding. A ngantu Daniel lawng in a fiang ding. Johan in thupuan a hmuhmi kha ca ngan lo sehla a hmutu Johan lawng in a fiang ding. Ziang ruangah Pathian in a nganter hai tile anmah hnen ih simmi kha anmah lawng ih theih ding ih sim a si lo ih cuih ngan in um sehla cuih nganmi a run siartu ih piang in Daniel le Johan hnenah Pathian thuthup, Pathian ih a phuanmi hmuahhmuah, a ra lai dingmi sancemnak thu le hmailam caan hmuahhmuah khal kha kannih in kan theih ve theinak dingah Pathian in a nganter hai a si. Pathian min thangṭhat um seh. Hi kan Baibal ziangtlukin a ṭha tile tui ka simmi si. Ziangvek Baibal hmanah hivek tiang ih uknak le siangpahrang thlengawknak ding le leilung sancemnak fiang em em ih ngannak cabu hi khuitawk hmanah a um lo ding. Cun siangpahrang kan timi cu minung empire kan timi tui ka run sim leh ding ih Rome Empire maw, Babylon Empire maw, a ziangvek Kirum a Medu Persia maw, a ziangvek uknak khal hi ramri a nei, caan a nei, sunlawih caan an nei, tlaksiat caan an nei. Sikhalsehla kan Pathian cu caan in a uk ve lo ih, zianghman in a uk ve lomi uknak a si ruangah ziangtik hmanah ri a nei ve lo ih, caan khat caan ih sang, caan khat caan ih niam vek a si lo. A uknak cu kumkhua ih a hmunmi a si ti kha Israel mi pawl a rak tiammi kha Daniel hnenah Pathian a hmuhter tikah Daniel in a ngan rori a ngannak cu si kha. Ka hmuhmi cu hi vek in a si. Khuazakip in thli a hrang ih tipi thuanthum tidai tla a sem ciamco. Pakhatte kan theih ding ka duh zetmi cu Daniel cabu siseh, Thupuan cabu siseh kan siar tikah kan theih theinak ding ih bawmtu pakhat si ding ka duhmi cu Daniel cabu le Thupuan cabu in hmailam thu simfengnak prophetic thusim pawl an sim tikah, tidai an ti tikah hin mi tampi, leilung tlun miphun tampi simnak ah tidai an hmang ṭheu ti kha. Cumi hnuah thli a ti si le, cuih minung tampi phunkip ṭongkip sung ihsin do awknak hi thli a tahṭhim ṭheu. Ih Thupuan lam tla cun pasarih hi a tam zet ih, curuangah khami kha kan thu a fengnak dingah malte hmin sin ta sehla, ziangahtile khuazakip in thli a hrang ih ti cu leilung tlun khuaza ram kip ah do awknak in a khat ti kha a sim duhnak si ti kan run thei ke. Khuazakip in thli a hrang ih tipi thuanthum tidai tla a sem ciamco. Tipi thuanthum sung cun sahrang tum zetzet pali an hung suak ih pakhat le pakhat an dang ciar aw khami tak kha si. Tipi thuanthum sung ihsin sahrang an hung suak ti cu ziang? Miphun tampi sung ihsin, minung tampi lak ihsin uktu an hung suak tinak si cu. Sahrang a run timi tak kha uktu siangpahrang hminsinnak si ruangah kha tipi thuanthum sung cun sahrang tum zetzet pali an hung suak ti cu miphun tampi sung ihsin, minung tampi lak ihsin siangpahrang thuneihnak uknak pali an hung suak. Cuih an thuneihnak le an ropitnak le an maksaknak ciar cu pakhat ciar in a bang aw lo, tiah Nebukhadnezzar ih mang milem ih a rak hmuh ih ṭhen li a ṭhenmi kha sahrang zawng in Daniel in a run hmu ve leh ta ciah si cu. Pali an hung suak ih pakhat le pakhat an dang ciar. Sahrang pakhatnak cu kiosa a bang hi kan hminsin ke. Sahrang pakhatnak cu ziang si tile kiosa a bang kha. Cuti si le Nebukhadnezzar ih mang ah khan a pakhatnak uknak kha a milem ah khan a pakhatnak a hmuhmi milem kha sui lu a si ih, cuih sui lu cu uknak pakhatnak bik sui lu a si ih, cucu Babylon siangpahrang le a uknak a si ti kan hmuh vekin Daniel in sahrang in a run hmuh sal tikah cuih sui lu a rak hmuhmi kha Daniel cun kiosa in a hmu thlang a si cu. Kiosa a bang, asinain muvanlai vekin thla a nei kha. Kiosa curuangah cuih a pakhatnak uknak sui lu tiah Nebukhadnezzar a hmuhmi kha Daniel in kiosa in a run hmuh ih cucu ziang uknak saw tile Babylon uknak kha a si hi. BC 605 ihsin 538 tiang kha khai sui uknak kiosa Babylon siangpahrang khan leilung tlunpi ah a thuneihnak cu leilung tlunpi thuneihnak a co ih Israel mi khal cu sal ah a kai ih an biakinn mei ah khangsak in Daniel khal sal ah a hruaitu kha a si, tiah sim zo ih, cule ziang a ti tile kha kiosa a bang, asinain muvanlai vekin thla a nei. Cuih ka zoh lai ah a thla cu a tlekcat. Cule sahrang cu an cawisang ih milai bangin an dingter. Cuih hnuah milai thinlung an neihter a si kha. Kiosa vek a ni tuini tiang Babylon pawl hin an hminsinnak ah kiosa an ram hminsinnak an hmang. Tuini tiang hman si. Cuvekin kiosa a si ih a ti. Kiosa vek a bang nain ziang a ti. Muvanlai vekin thla a nei. Ziang ruangah saw kiosa cu muvanlai vek cun thla cu a neihter kherkher? Cumi ciah cu muvanlai thla cu sang tak ih zuang thei a si ih, cumi ciah cu amah Nebukhadnezzar in mang pahnihnak ih thingkung sang em em a zim van tong zik tiang a hmuhnak le an haunak ciah kha Daniel cun ramsa in a run hmuh sal tikah leilung siangpahrang Babylon kiosa a si a ti. Curuangah muvanlai vekin thla a nei ih a sunlawinak cu a sang tuk ih van tiang, van thleng zik tiangin a zim cu thingkung cu a sang a si ti. Sikhalsehla cuih thingkung cu a hram in an hau a ti vekin a sunlawinak a sannak hmuahhmuah cu ṭhum in a um timi tak kha a zam theinak muvanlai thla vek a neihmi cu thlehsak in a um a run tinak cu a sunlawinak hmuahhmuah kha Pathian in a ṭhiahsak ti a run simnak ciah kha si. Kiosa a bang, asinain muvanlai vekin thla a nei. Cuti ka zoh lai ah a thla cu a tlekcat. Cule sahrang cu an cawisang ih milai bangin an dingter. Cuih hnuah milai thinlung an neihter a si. Khami tak kha Nebukhadnezzar a maisiatnak ding le ramsa thinlung nei in, cawcang thinlung nei in, hramlak ah a umnak ding thu thingkung ih a hmuhmi ciah kha Daniel in a run sim let thotho si. Curuangah kum 7 hnuah cawcang thinlung keng in hram a ṭam ih dai in a tlak ih hramlak ih um hnu kum 7 hnu ciah minung thinlung an run kengter sal ih a lung a hung fim ih a hlannak ih sunglawi sawn uknak a pek a run timi ciah kha minung a, cule sahrang cu an cawisang ih milai bangin an dingter. cuih hnuah milai thinlung an neihter a si. Khami tak kha si. Curuangah Baibal kan timi cu kei ih simfeng a ṭul lo ih, keimah in a hi cu ka ngaidan a si ti va telh ciamco kha a ṭul lo ih, a hleice takin a ra lai dingmi prophetic simfengnak le phei ahcun a Baibal kha amah Baibal lala ih a simmi kha pom sehla a hahdam bik a si mai. Aw, ka ra zoh leh ding. Curuangah fiang ta run simmi cu, cuih hnuah milai thinlung an neihter a si, a ti kha. A pahnihnak sahrang cu savom a bang ih a dunglam ke in a ding. A ha in hnakruh pathum a keu ih a hnenah cun, "Na ei thei zat in ei rero aw," tiah aw pakhat in a ti kha. Cumi tak cu Nebukhadnezzar siangpahrang in a hmuh dan ahcun a pakhatnak milempi a lu cu sui a si ih Babylon uknak a si ih BC 605 in 538 tiang thuneihnak a nei kha. Cumi milem zong ih kan sim a si ahcun a pahnihnak cu a ṭaang le a kut. A ṭaang le a kut cia cu ngun uknak a si a run ti vekin, cucu Babylon uknak a run nei ih a run sawngtu cia kha a ṭaang kha ngun uknak a run timi cia kha Daniel cun ziangin a run hmu sal tile ramsa in a hmuh ruangah ziangin a hmu tile savom vek a si ti. A pahnihnak sahrang cu savom a bang ih a dunglam ke in a ding. A ha in hnakruh pathum a keu ih a hnenah cun, "Na ei thei zat in ei rero aw," tiah aw pakhat a ti. Babylon ih uknak maksak zia le ropit zia Nebukhadnezzar siangpahrang hman in Pathian tluk a ruah awknak Babylon kulhpi hmuahhmuah kha zo ral hman ih luh thei lo ding tiangin kulh sang zet ṭha em em an kulh ih, zohman in Babylon cu a siat thei nawn lo ding tiah an ruat. Asinain uknak thlun ih thuneitu Pathian a si ruangah Babylon siangpahrang khal in Babylon uknak le Babylon miphun le uknak le huham le thil ti theinak ah Pathian cu thuneitu a si ti an theih theinak dingah kha tiva, Euphrates tiva a sungah an luangter ih cumi rori kha rah zuan in ih ral nen lungawi zet ih puai an tuah lai ah Daniel ih hmuhmi savom a run timi tak kha Medu le Persia kop a aw in cumi tiva cu an khuak cat ih himi thuanthu tla hi ngainuam em em a si ih an nehnak hi Babylon a thluksiatnak hi nuam zet ih puai an tuah lai ah Pathian ih tumtahmi thucah a kim cun Medu le Persia kop aw in a ṭhang zet ih an ra ih hruang kulh kai thei lo zet an ruahmi kha tiva luannak an run tuahmi cak kha tiva kha an khuak cat ih tiva an phit cat ih cumi tiva luannak awng ihsin an lut ih Babylon cu an nehter ih a si cu. Cuti a si ahcun savom cu milem ih a sim si ahcun ngun uknak a run timi tak kha savom in a hmu ih a ha a kaa ah hnakruh pathum a keu a run timi tak kha Medu le Persia in Babylon an run do ih an run neh zikah khan Egypt tivek pawl ram pathum kha an run neh ta si cu. An feh phah ram pathum an run neh ih an uknak hmuah an neh hnuah Babylon kha an run neh ruangah cumi tak cu hnakruh pathum a ha in a keu a run timi te kha cumi lam thu cu ka sim fiang nawn lo ding ih cumi cia le neh thei lo ih ruahmi an kulh le an hruang kulh hmuah ziangtik khan le cim lo ding ih ruahmi khuitawk an so ral cu an run luh ke an timi tak cu tiva khuak cat tahratin tiva luannak ihsin an lut ih Babylon pi cu an neh mai. Cucu Daniel ih a rak hmuh ciami a si ih thingkung ih a hmuh le phei kha cun kha a siatralnak ding thu a run sim le phei cun Daniel in ziang a ti, "Maw siangpahrang pa, na hmuhmi na mang hi nangmai mang, nangmai hnen ih thleng ding si loin na ral pawl hnen ih ton dingmi rak si sawn sehla ka va duh so," ti tiang ih a ti phah venak kha si. Cucun Medu Persia pawl cun BC 538 ihsin 330 tiang kha uknak an run lak ih cucu Medu le Persia an ti. An run rawi awk tikah savom kha ziangruangah a dunglam ke in a ding ti kha ral an neh lai ahcun Medu le Persia kha an ṭuai aw nain Persian uknak kha neh hnu a run lak sal tikah dunglam ke le hmailam ke ti kha, dunglam ke sawn in a ding a run timi tak kha Persia ih uknak kha a ding tata ih uknak lam sawn kha Persia in an comi a si ti kha tawite in ka run sim ta leh ding ih kha. Cule ziang a ti tile, a pahnihnak sahrang cu savom a bang ih a dunglam ke in a ding, a ha in nakruh pathum a keu ih a hnenah cun, "Na ei thei zat in ei rero aw," tiah aw pakhat in a ti. Cuti ka zoh lai ah sahrang dang pakhat a hung suak. Tlavang a bang nain a zaang parah thla pali a nei. A thla cu vate thla vek a si. Lu khal pali a nei. A hmuihmel zoh tikah thunei zet ding a bang kha. Milem in a hmuhmi cu a lu, a kut le a ṭaang ngun, a pathumnak a tai le a cawn cu dar. Khami uknak pathumnak dar uknak a run timi tak kha Medu Persia a run nehtu kha Kirik a run si ih, cuih Kirik cu tlavang vekin a hmu si cu. Tlavang zamrang em em, zam ṭha em em, ṭuan ṭha em em, tlavang vek a si ih a ti. A zaang ah thla pali a nei a ti. Kan Baibal ih makzia hi himi si. Aw, ka ti. A rang em em tlavang cu, zamrang ṭuan ṭha em em tlavang, zam theinak thla pali van tuahsak bet bet ahcun ziang tluk in a rang ding. Curuangah himi tak hi lu khal pali a nei a run timi tak ka run simfiang ding ih, cumi tak cu ziang a si ti le Medu Persia khan BC 330 tiang an uk lai ah Pathian in Nebuchadnezzar le Daniel ih rak hmuh zomi vek kha a tikcu caan a kim tikah cun Kirik kha run cakter ciamco ih raldo an cak tuk ih hi Kirik pawl hi tui tlavang le thla pali nei a run simi tak hi ziang tiangin raldo ah an cak ti le raldo phah rori in nazi pakhat ah peng 60 an feh thei ti si cu. An ran dan lawmlam cu maw? Tuni, anmah lam cun thei lo hai sila, Kali sin an suk ih Laitlang a thleng thei lo si maw? Kan ti, kannih kan raldo pawl cu a thla, a thla in an rei si. Kirik pawl in ziang tluk in raldo an cak ih an rang ti le ti. Nazi pakhat ah peng 60 an feh phan ti si kho. Cucu an ral an ran. Cucu tlavang ran zia a run sim si cu. Na mitthlam van suai la tlavang bet bet cu amah man a ṭuan a ran hnu bet bet ih thla pali an van pek bet bet cun. Curuangah Alexander the Great khan ral a neh ṭheh a thuanthu an ngannak ah hin Alexander the Great hin ti. Ral a neh ih raldo phah in peng khat ah nazi, sorry, nazi pakhat ah peng 60 tluk an feh thei an ti ahcun Kali sin Falam kan ti ke. Kali sin Var kan ti ke. Cucu nazi pakhat tluk an thleng thei ti si cu. Cutluk in ral a neh ṭheh tikah a thuanthu an ngannak ah ral a neh ih do dingmi ral a nei nawn lo ih ral do ding a duh tuk si, ral neh a duh tuk si, do ding a nei nawn lo ih Alexander the Great hi ral do ding a nei lo ih a ṭap an ti cu te. Cutluk ih ral neh hmingthang mak em em cu tuini tiang a hmin cem thei nawn lo. Alexander the Great ti ringring a si ih kum 32 ah a si a thi cu. Hihi bung 8 bung 9 lamah ka run sim leh ding ih himi a thih ding thu tiang hi Daniel hnenah Pathian fiang tuk in a rak sim cu te. Cumi cia le kha kum 32 a si cia in rinlopi in a thi ih cumi cia le a kut hnuai general pali in uknak cu pali ah an ṭhen ih a thih cia in general pali in an run uk a si cu. Cumi tak cu lu pali khal a nei. Ṭhate ka zoh tikah thunei zet hmel an keng a si a run timi tak kha Alexander the Great a thih hnuah a general pali pawl in uknak an run lak ih uknak cu pali ah an ṭhen ruangah siangpahrang pali kan ti ke. Cumi in an ukmi tak cu Daniel khan ziangtin a hmu ti le tlavang a si ih thla pali a nei ih lu khal pali a nei a si. A hmuihmel zoh tikah thunei zet ding a bang. An ropit lai ciar ahcun maw, hi cu zo in an neh thei nawn lo ding e, ti hlir an si ko cu. Sikhalsehla, ziangtinkim uknak thlun ih thuneitu Pathian a si zia kha an theih feng vivonak dingah Pathian cun a rak tumtah cia vekin ziangtluk ih ropitnak thawi um, ziangtluk ih ral neh khal Pathian a caan a tawk a ti si le pakhat a ṭhangter ih pakhat a nehter leh mai. Cucu minung huham in an neh ṭheu. Sikhalsehla Daniel ih hmuh vekin, Nebuchadnezzar ih hmuh vekin, minung kut ih tham lo, minung kut ih sak lo, lungto, Pathian uknak kan timi cu nehnak cu hriamhrei in a si lo ding, thil ti theinak le cahnak in a si lo ding, ka thlarau sawn in a si ding ti. Hallelujah! Curuangah thlarau uknak, Pathian ih uknak, Jesuh Khrih leilung ih a run din dingmi vancung uknak kan timi cu minung cahnak huham in a si lo ih, cuih a uknak cu minung cahnak ih dinmi a si lo vekin a uknak kha ziangtik khalah a cem thei dah lo a si ti. Cang 7nak. Cumi ka zoh rero lai ah a palinak sahrang a hung suak. Huham nei zet ṭihnungza le tuksumza ramsa a si. Thirha a nei ih an tum zetzet, cuih a thirha thawn a dehmi pawl cu a ṭam ṭheh ih a pal cih hai fawn a si. Sahrang dang vek si loin sahrang cun ki 10 a nei a si. Cuih a ki pawl kha ka zoh rero lai ah a ki lakah cun ki fate a hung suak ka hmu. Cuih ki fate cun a hmaisa ki pathum cu a thlun hai. Cuih ki fate cun milai mit a nei ih kaa khal a nei ih puarthau a zet in a ṭong ciamco kha. Profet simfengnak, hmailam thusimnak, Daniel siseh, Ezekiel siseh, Thupuan cabu siseh, ka sim zo vekin cumi hi kan zir ih kan zoh ding a si ahcun kan theih ringring dingmi cu ziang a si ti le Thupuan bu ah siseh, Daniel ah siseh, mit a ti ahcun fimnak a si ti kha kan hminsin ding ih, mit a ti si le hmailam hmuh theinak fimnak, mit a ti ahcun fimnak thu a si ih, lu a ti ahcun siangpahrang uknak an si ih, ki a ti ahcun thuneihnak a si ti kha. Aw, cumi cia le a palinak Nebuchadnezzar siangpahrang ih milem a hmuh ahcun a ke kha, a ke a si ruangah cucu ziang a si ti le thir a si ih tlak thawn a rawi aw. Cumi cu ke cun kezung 10 a neih vek cia in, cumi tak cu siangpahrang pahra, uknak pali a rak suaktu ding cun ram 10, siangpahrang 10 a neihnak ding thu kha milem in Nebuchadnezzar in ke ah a hmuh vek cia khan Daniel cun sahrang ṭihnung um zet a ti thlang si cu. Ṭihnung um zet a si ih a hmai a hmuhmi pathum thawn bang aw lo. Anih cun ki 10 a nei ih lu 10 khal a nei a si. Cumi cia cun Greek in 330 ihsin, BC 330 ihsin an uk ih AD, sorry, BC 168 tiang uk si cu. Cumi ṭheh cia Rom cozah a rung ding ih Rom a run cak ciamco ih BC 168 ihsin 476 AD tiang Rom pawl cun thu an run nei ih cumi tak cu a palinak, cumi ka zoh rero lai ah a palinak sahrang a hung suak. Huham nei zet ṭihnungza le tuksumza ramsa a si. Thirha a nei ih an tum zetzet. Cuih a thirha thawn a dehmi pawl cu a ṭam ṭheh ih a pal cih hai fawn a si. Sahrang dang vek si loin hi sahrang cun ki 10 a nei a si. Cuih a ki pawl ka zoh rero lai ah a ki lai ah cun ki fate a hung suak ka hmu. Himi tak hi thupi em em mi ki fate a run timi tak hi 666 sahrang Khrih dotu pa ding a run suahnak ding tak kha hihi Thupuan a 666 kan sim cih mai lonak cu Daniel cabu ihsi feng ta lo ahcun a feng theih lo ruang ka run simmi si. Cucia le Rom in thuneihnak a run la ih cuih Rom thuneihnak cia cun Rom ram kha 10 ah a run ṭhen aw ta ciah mai si cu. A danglam zetnak cu thirha tum pipi a nei. Curuangah ki 10 a nei, lu 10 kan timi cu ka sim zo vekin Europe rampi kha 10 ah a run ṭhen aw ti. Curuangah ram a palinak cu siangpahrang 10, ram 10 an nei ih ti cu. Cumi cu mak ti ka zoh rero lai ah a ti. Cuih ki 10 lak a si cun ki fate takte hi rak suak a ti si cu. Ki fate takte a rak suak ih cuih ki fate takte cun a um ciami ki 10 lak ihsin pathum kha a thlon ṭheh ti si cu. Cuti si ahcun ki fate takte in a um ciami ki pathum a thlon ṭheh ti si ahcun ziang so? Cuih 10 lak ihsi cun lu 10 maw, ki 10 kan thei zo. Cumi lak ihsi cun ki fate takte a rong suak ih a um ciami pathum kha a siatbal ṭheh ti ahcun 10 lak ihsin siangpahrang pakhat fate takte bang si, siangpahrang pakhat a rong suak ih a hmai rak um cia siangpahrang pathum pawl kha a siatsuah ṭheh a si tinak si cu. Kha. Cumi cia le ziang si thlang. Rom uknak a run suak ih cumi cia in mak em em cu Rom ih Vatican City an timi te khi ram fate takte a si, tui Pope ih umnak khi maw? Ram fate takte a si ih peng 2 square fang hrawng hrangte ih fate a si ih khua pakhat mai si ko cu maw, Vatican cu. Asinain khimi khi mak deuh mai cu Rom ah Khristian an karh ciamco ih leilung tlunpi Khristian biaknak kha Constantine a run cohlang ih cumi hnuah Rom cozah biaknak ah a ṭi an run piuh hnu cun khai Rom ih kawhhran tinkim hnenah bishop an um ṭheh ih cumi lak ihsin Vatican Rom ih totu kha Bishop sinak Pope ah an hril ih Pope sinak le siangpahrang sinak a cem. Ram fate bik maw, ki fate ti cu kan fiangthiamnak dingah tu tla hi mak em em cu Bible hi mak zia hi ka ti si lawm. Cutluk hi ram fate a si ih tu leilung tlun siangpahrang pawl hmuahhmuah an tonkhawm awknak, president ram uktu hmuah an tonkhawm awknak ah khin Pope khi a tel ve ṭheu cu. Ziangruangah Pope hi a tel ve tiah kan bang a bang tla si kei. Ziangruangah leilung tlun siangpahrang president pawl an ton awknak ah Pope cu biaknak lam hruaitu a si si maw? Ziangah so a va tel ve ke kan ti tla si kei. Anih cun ziang a cem ti le biaknak lam ih thuneitu bik sinak le siangpahrang sinak a cem ruangah anih a feh tikah khin Vatican City ram ih an siangpahrang an president sinak thawn a khawmpi ṭing a kai ve. Hihi kawhhran thuanthu si le tampi kan thei ih curuangah ki fate takte a si a ti. Cumi cu amah run dotu Europe ram pathum ih ram pathum kha a siat ral ṭheh amah an do ruangah tuini tiang an ram hi lo um nawn lo ka sim leh ding. Curuangah cuih ram pathum kha amah run dotu kha a siat ṭheh ih an siangpahrang kha la that ih tuini tiang an ram kha a ding sal nawn lo si mai. Ram fate takte a si nain mak em em cu tuini tiangah leilung tlun ram hmuahhmuah ih an ṭihzah bik le an upat bik cu Pope si thlang si cu. American tamara an run hril ih tu tla hi tamara Trump a rak suak hi. American tamara pi rak suak ding ih mi ram timin an tlon ih thu, lungawinak thu an than rero, ca an kuat rero ih American tamara president pi cu Pope in ra ton awm tak a si nain American tamara suak hmuahhmuah in ziang sawn tuah hrimhrim ti le anmah sawn in Vatican City a ummi ram fate ih a ummi Pope cu an va tong ṭheu a si cu anmah sawn cun. Amah kho kho leilung tlun hi ki fate takte a si ih a ti. Cucun a um ciami ki pathum kha a thlon ṭheh ti. Cumi hnuah ziang a ti? Amah cu mit tla a nei ih ti cu ziang? Fim em em in khua a khang thiam ih lai a rel thiam ih A fimnak hin mi a neh thei em em ih, cule ziang a ti, kaa khal a nei, ti cu ziang so? Thurel thiamnak khal a nei, thusim thiamnak khal a nei, mi neh thiamnak khal a nei, tinak si cu. Kaa khal a nei ih khal lo. Kaa khal a nei ih puarthau zet in a ṭong ciamco. Curuangah ziang a si tile, Pope khan leilung tlunpi kawhhranpi a siatsuahnak khal kha kan theih ṭheh vekin, curuangah a thuneihnak kha a hmang vivo thlang ih ziang si thlang, Europe ramah siangpahrang mi in an hril hmanah amah in thla a cam lo ih amah in siangpahrang lukhum a khumter lo ahcun siangpahrang ordain, siang aana hluai theih si lo, ti si thlang. Curuangah cuih Pope cu sual thei lo ah an pom thlang ih, cuih Pope cu Jesuh sangtu, Pathian Fapa sangtu tiah Vicar of Christ tiah hmin an pek ih, sual ngaidam theinak a nei an ti ih, rundamnak khal ticket in an zuar thei ih, hell fate pawhkaṭi an timi ih thlarau um cia khal kha, amah in nan ih Pope nan ih paisa pek ahcun van ah a kuat thei an ti. Mi sual ngaidam theinak a nei tiah an ti ih, Peter hnenah Jesuh in, "Leilung ih na awnmi cu awn a si ding ih, na kharmi cu van khalah khar a si ding," timi tak kha, khai thuneihnak kha Pope hnenah hlan sawng a si, tiah an ti ih, cuih Pope cu sual thei nawn lo, infallible tiah an ti, sual thei nawn lo an ti si cu. Cutluk cun mi thuneih theinak a nei. A run do ciamco, amah a run dotu kha Pathian in kawhhran siat malta ding a siang lo ruangah kan theih vekin Martin Luther hnenah Pathian puangsuak aw in Pope feh dan dik lonak pawl hmuahhmuah 90 lai a ngan suak ih kan theih vekin cumi cia ihsin zirhnak dik lo kawhhran sung ihsi khan kawhhran dik Protestant an run suak ta cia si cu. A ngaingai te ti ahcun tui kan sim rero mi USA hman khi cu Europe ram ih hremnak nasa tuk an tuar lo ruang ih tlan pawl in an va dinsuahmi ram a si ti kha kan thei ih, aw, cumi cia cu Daniel khal cun a run hmu si cu. Asile cuih a hmuhmi hmuahhmuah cu Daniel khal in a thei lo. Kei khal in ka thei lo, nang khal in na thei lo. Pathian lawng lawng in a thei ruangah mai ngaidan ih hrilhfiah ciamco ding a si lo Baibal ca hi. Kha, cucia le cang 9nak kumkhua in a nungmi a hmu kha. Cuih uknak pali a run sim ṭheh cia in a siat nawn lo dingmi minung kut ih tham lo lungto kumkhua ih a hmun dingmi uknak a neitu cu zoso a si. Cuih uknak a cem cia cun Pathian uknak kumkhua ih cem nawn lo dingmi uknak a ra suak ding ti kha Daniel a hmuhter ih, cabung 7 cang 9nak. Cuti ka zoh rero lai ahcun siangpahrang tokham pawl an hun ret. Kumkhua ih a nungmi cu tokham pakhat parah a to. A hnipuan cu vur vekin a rang ih a sam cu tuuhmul vekin a thiangfai. A tokham cu meisaleng parah a um ih a hliau ciamco. Meiling cu tidai luang bangin cutawk cun a suak ciamco. Amah riantu dingah minung a thawng a za in an um ih a hmaiah minung a thawng ih thawng in an ding. Thuṭhennak cu an thok ih cabu pawl an kau. Cuti ih ka zoh lai ah ki fate in tluang a khawng rero le puarthau zet ih a ṭong rero lai hrih ka thei kha. Rom siangpahrang cumi lak hmanah Pope a rak suak ih Vatican City ram fate, khua pakhat ram pakhat, cumi cun leilung tlunpi hmuahhmuah thu nei ṭheh ih tluang khawng takin sual ngaidam theitu ka si ti Pathian sinak ah a ruat ih amah man Pathian thu a ruah awk tikah a hnuah ka run sim leh ding ih cuih Khrih dotu pa cun Pathian khal a thangsiat ding a ti ruangah tikcu kim le ka run sim leh ding ih Pathian thangsiat ti cu ziang so ti kha ka run sim leh ding ih kha Cuti ka zoh lai ah ki fate ih tluang a khawn rero le puarthau zet ih a ṭong rero lai hrih ka thei. Cule ka hmuh hnanah sahrang palinak an that ih a ruak cu meisa sungah an hlon ih cuticun a cem ta. A dang sahrang pawl cu an huham neihmi hmuahhmuah laksak ṭheh an si. Asinain an nunnak cu caan tawite sung cu a si. Tluangkhawng zet ih a ummi uknak palinak thirha neitu ki fate takte khal cu a uknak hmuahhmuah a cemral a si. A ron nehtu cu Nebukhadnezzar ih hmuhmi minung kut ih sak ve lo lungto ti ka ron sin hrih ke. 13nak, zan ih langnak ka hmuhmi ahcun minung a bangmi pakhat ka hmu, mero par in a ra ih kumkhua ih a nungmi hnenah cun a feh ih a hnenah a thleng. Cule phunkip, namkip le ṭongkip ih ṭongtu pawl in amah an rian theinak dingah a hnenah cun thuneihnak, hminṭhatnak, upatnak le siangpahrang huham hmuahhmuah pek a si. A thuneihnak cu kumkhua in a hmun ding ih a uknak a cem lo ding. Himi tak hi Thupuan ih Jesuh siangpahrang vek ih a rat ding thu Johan ih hmuh vek ciah kha si. A sam ti pawl kha maw? Simfiang nawn lo ding ih kha 15nak. Cumi Daniel in a hmuhmi cu ki fate takte khal cu ziang sam a si, amah khal a thei ve lo. Cumi tak cu simfengtu a um lo ahcun Daniel khal in a theih lo ruangah a hmu men ih a hmuhmi cu mangbang em em in Daniel khal a tuah ih, asinain thuthup theitu Pathian in Daniel simfiangtu dingah vancungmi a ron thlahsak ding ih kha 15nak, langnak ka hmuhmi cun ka thin i phangter ih ka thinlung i buaiter. Cutawk ih a dingmi pakhat hnenah ka hung feh ih a tican i sim dingah ka hung sut. A sullam cu hitin i sim kha a hmuh hmuah sim thlang si cu. Hi sahrang tum zetzet pali cu leilung tlun ih a suak dingmi uknak pali an si kha. Kei phuah cop khal a si lo, ka va pol cop khal a si lo. Hi na hmuh rero mi sahrang pali pawl cu ziang a ti? Leilung tlun ih a sangsang tein Pathian uknak Jesuh ih rat hlan, a thlen hlan sung ih leilung ih thuneitu ding uknak pali an si. Nebukhadnezzar ih milem a hmuh ih ṭhen li ṭhen vek thotho khan tuih na hmuhmi pali cu leilung ih a ra dingmi uknak, siangpahrang thuneihnak, leilung tlun a suak dingmi uknak pali an si. Cule a ti, Cungnungbik Pathian ih minung pawl in siangpahrang huham an ngah ding ih kumkhua in kumkhua tiang an co ta ding a si. Cuih na hmuhmi uknak pali pawl cu kumkhua in a hmun lo ding, sikhalsehla minung kut ih tham ve lo. Cuih uknak ron siattu Pathian Fapa a zumtu cun, cuih a zumtu milai pawl cun Jesuh ih uknak, kumkhua uknak an ṭawm ve ding ih, cuih uknak sungih a luttu uknak cu ziangtik hmanah a cemral ve lo ding ih, kumkhua a hmunmi uknak a si ding. Hallelujah! Cuih sungih tel ngahtu kan si cu ziangtluk mi thluasuak le mi vannei so kan si ti kha. 19nak, cule sahrang palinak, sahrang dang thawi a bang aw lomi ṭihnungza sahrang, a dar ketin le a thirha thawi a dehmi hmuahhmuah a bot thlek ih a palcih rero tuih thu theih ka duh. A lu par ih ki 10 a neihnak, neta ih ki pakhat a hung suahnak le a hung suah ruangih ki pathum an thlonnak cu, an thlonnak thu tla cu theih ka duh. Mit a nei, kaa khal a nei ih puarthau zetin a ṭong ciamco. A dang hnakin ṭihnungza bik a si kha. Daniel khal in theih a duh bik thlangmi cu ki 10 lakih fate takte, siangpahrang 10 lakih fate takte thunei bik si, fimnak mit kha nei si, kaa kha nei si, puarthau zet ih ṭong ih, hngal zet ih Pathian ka si ti tiang ih a ti awtu pa ki fate ih thuhla kha i simfiang aw, theih ka duh, tiah a ti kha. Himi tak ih Thupuan ih sahrang 666 kan ti dingmi kha si kha. Himi thute hi Daniel khal in mak a ti tuk ruangah a hmuhmi kha theih a duh ruangah fiang zetin a sut a si cu. 21nak, cuti ka zoh lai ah cuih ki cun Pathian ih minung pawl a do ih a neh kha. Cuih ki cun ziang a ti? Pathian ih mi pawl a do ih a neh. Pope thuneihnak a dotu hmuahhmuah cu thah ṭheh an si ih, thuanthu ih a ngan dan ah Pope, Roman Catholic Pope, Vatican City Pope pawl hin anmah dotu hmuahhmuah an thahmi hi million 50 lenglo an that ti si. Amah kho khaw. Khristian le Khristian maw? Million 5 si lo maw? Million 50 lenglo an that ti si. A mak nasa. Cule kumkhua ih a nungmi a ra ih Cungnungbik Pathian ih minung pawl ṭan in thuṭhennak a tuah. Pathian minung pawl an siangpahrang thuneihnak an co caan a ra thleng zo. Cuticun ka hnenah in sim fiang a si. Sahrang palinak cu leilung tlun ih a hung suak dingmi uknak palinak a si ding ih uknak dang thawn a bang aw lo ding kha. Sahrang dang thawn an bang aw lo a ti vek cia in cuih a uknak cu ral va nehnak ih uk lam khal a si lo. Babylon cu Medo Persia in a neh, Medo Persia cu Greek in a neh, Greek cu Rome in raldonak in a neh. Tu ih uknak palinak cu a ti. Ziang a si thlang? Ram fate takte ih um, biaknak hotu Pope a simi in thuneihnak hmuahhmuah a nei ih a uknak cu tui ka sim cu a dang thawn a bang aw lo a si. Leilung pumpi hi a neh ṭheh, a siatsuah ṭheh ding ih a palcih ciamco ding. Ki 10 cuih uknak a uktu ding siangpahrang 10 an si kha. Himi si ka simmi, kei sim fang a ṭul lo. Ki 10 cu ziang, lu 10 cu ziang sim a ṭul lo. Amah kha man a sim amai. Siangpahrang 10 an si cule siangpahrang dang pakhat a suak ding. Amah cu siangpahrang dang thawn an bang aw lo ding ih siangpahrang pathum pawl kha a hlon ding. Cungnungbik Pathian a rel sia ding ih, hi kan hmin sin leh ding ih, 166 kan sim tik le a let khan ah kha ziang so timi te kha maw? Pathian a rel sia ding ih Pathian minung pawl a hrem ding. An biaknak dan pawl le puai pawl thleng a tum ding. Pathian minung pawl cu kum 3 le a hrek sung a kut hnuai ah a ret ding. Cuih hnuah vancung thuneihnak a rung um ding ih a huham le a thuneihnak hmuahhmuah cu laksak ṭheh a si ding. Siatsuahnak a tong ding ih a hloral ta ding. Leitlun uknak hmuahhmuah ih huham le maksaknak pawl cu Cungnungbik Pathian ih minung pawl hnenah pek a si ding. An comi siangpahrang huham cu a cem nawn lo ding ih leilung tlunmi uktu hmuahhmuah in an rian ding ih an upat ding a ti. Himi hi thunetnak a si. Ka ṭih tuk ih ka ram ṭheh, cuih thu cu ka thinlung sungah ka ret ringring kha. Cuih thuneihnak tak 166 khal cun Jesuh Khrih thil ti theinak in a ron neh ding ih a uknak a din ding ih cuih Jesuh zumtu pawl cu kumkhua in a siat nawn lomi uknak sungah kan lut ding. Pathian mi thangṭhat um seh. Curuangah mi hrekin 166 hi ṭih ding em em in an ruat ih, sile zumtu kan hrangah ṭih a nung maw? Ziang tikah a suak ding, zo in a neh ding, ziang tik caan ah leilung ah a lang ding, ziang so a hminsinnak ti kha kan ron sim leh ding ih, cuvek thotho in kannih cu kan theih ringring dingmi cu cuih 166 cu kha tuah hin leilung tlunpi hin 166 ai in an buaipi deuhmi cu a hminsinnak an buaipi sawn cu. A hminsinnak ai buaipi sawn ding cu amah kha cu buaipi dingmi. Amah thei loin a hminsinnak sawn kha he tiah kan buai ci ciamco tla hi bumnak pakhat ho kho. Curuangah kannih cu cuih 166 a ron nehtu ding cu Jesuh a si ih, cuih Jesuh a zumtu cu a uknak sung ih lawt ih ṭawm aw ding kan si ruangah nehtunak hmanin nehtu sin kan sinak cu a si. Tu kan simi kan zate hrangah Bawipa in thlawsuah sak hram seh.